Pour le procès à Yorum, on a pu voir le procès à Yorum pour une part, jusqu'à quand la police ne nous a pas chassés du tribunal, de façon délicate comme tout le temps. Size selam getirdim. Uluslararası heyetinin bu yorumun duruşmasına katılmış olan uluslararası heyetinin selamını getirdim. Biz kısa bir süre önce bir görüşmeye katıldık, bir mahkemeye katıldık yorumun ve oradaki güvenlikçiler tarafından kovulduk. Biliyorsunuz kovulduğunuzda böyle hani çok böyle yumuşak araçlarla, yöntemlerle olmuyor bu işler. Bayağı bir şiddet kullandılar bize karşı. Je vais être très bref, c'est tard. Et donc, je vais seulement vous rappeler ce qu'on a pu écouter directement dans le procès. Par exemple, ce que Selma a dit au juge. Imaginez-vous, elle avait son micro ici, pour parler au juge au tribunal. Elle était 2 mètres devant le micro à parler, comme si elle était sur le pas pour chanter. C'était une phrase très forte. Elle a revendiqué toute l'histoire de Yorum. Elle n'a pas fait un pas en arrière pour dire, pour s'excuser quelque chose. Elle a revendiqué toute l'histoire de Yorum, donc l'histoire à côté des peuples oppressés, de tous les peuples oppressés. Ils ont revendiqué toute leur histoire en disant même, vu que l'accusation était aussi de faire de la propagande avec les petits-enfants dans les écoles de musique, que ce n'était pas du tout vrai, mais que dans les écoles de musique, ils apprenaient la musique, ils apprenaient aux enfants à aimer l'humanité, à aimer l'être humain. Bu yaşadığım duruşma sürecinde kesit yansıtmak istiyorum. İşte son katıldığım duruşmada Selma'nın duruşunu, oradaki tavrını anlatmak istiyorum. Orada hakimle kendisi arasında bir 2 metre falan vardı. Sanki de Selma podyumun üzerinde halka sesleniyordu. Ve orada işte Yorum'un ne yaptıysa şimdiye kadar her şeyi üstlenmiştir. Yorum'un tarihini anlatarak halkların mücadelelerine sahip çıktıklarını vurgulamıştır. Hakim mesela işte Yorum'un çocuklara yönelik çocukları kandırdığını, aslında müzik yapmadığını gibi suçlamalar getirmiş. Karşılığında Selma işte biz çocuklara hem sanatı öğretiyoruz, hem müziği öğretiyoruz, hem de insan sevgisini. Yani o sözler beni çok etkilemişti. Sizinle bu kelimelerini paylaşmak istedim. La deuxième chose qu'elle a dit très importante, c'est celle de vous nous accusez d'être des terroristes, vous nous appelez terroristes, et vous appelez rebelles les terroristes en Syrie, les gens qui coupent les têtes en Syrie. Alors vous devez décider qui sont les terroristes. De notre part, elle a dit, ils ont dit tous en cœur, ici, le terrorisme, c'est le régime de l'AKP qui maîtrise son peuple, c'est pas nous. Keza aynı duruşmada terör kavramı üzerine, terör sıfatı üzerine bir tartışma olmuş mahkeme heyetiyle. Siz bize terörist diyorsunuz ama Suriye'de kafa kesenlere isyancı, isyankar diyorsunuz. Karar verin, kim teröristtir? Biz asla sizin gibi düşünmeyiz, biz öyle şeyler yapmıyoruz. Asıl terörist, yani terörist rejimin ta kendisidir. Yani AKP'nin terörist olduğunu anlattı. Bu da çok böyle güçlü bir savunma oldu aslında. Le Groom a demandé seulement une chose à la Cour. Ils ont dit oui, on est enragé pour le temps qu'on a perdu en prison, pour le temps qu'on a perdu ici, pour être été torturé. Mais ce qu'on veut maintenant de votre part, c'est que vous reprenez tous les instruments que vous avez cassés, le piano, les guitares, les batteries, les nôtres et celles des écoles des enfants, et vous nous ramenez tout ça en place. Nous on fait seulement ça, seulement ça. Konuşmasında şu da vardı, kızgınlığını dile getirdi Selma. Kaybettikleri zaman için, hani cezaevini kaybettikleri zaman için, işkence gördükleri için, gözaltında kaldıkları için, tüm bunların yanı sıra aslında yani en çok tek talepleri oldu aslında bunların. Bütün bunlara rağmen hani çok da fazla üzerine durmadılar yaşadıkları acıları üzerinde. İstedikleri tek şey
kırılan, polis tarafından kırılan, yıkılan tüm çalgıların, piyanoların, gitarların ve çocuklara ait aletlerin tekrar onarılmasını ve tekrar yoruma teslim edilmesini talep etmişlerdir. Tek talepleri bu oldu mahkeme heyetinden. Hiçbir geri adım atmadı grup yorum mahkeme boyunca. Pour finir, dernière chose, peut-être la plus importante, la démonstration que Yorum, avec la résistance qu'ils ont conduite dans les prisons, quand ils étaient en prison, ils ont pu conquérir des meilleures choses pour les prisonniers, faire récupérer ce que les prisonniers avaient il y a quelques années, qui n'ont plus avec l'état d'urgence. Mais avec leur lutte dans les prisons, ils ont réussi avec leur résistance à récupérer des droits. Et donc c'est la démonstration Yorum comme autres en Turquie ont démontré que le fascisme, on peut le battre si on est capable de résister d'abord. Yorumcuların içeride kaldıkları sürece kendileri ve başka tutsaklar için önemli mücadeleler vermişlerdir. Daha önce tutsaklar tarafından kazanılıp da OHAL sıkı yönetimi, OHAL durumundan dolayı kaybedilen tüm haklar için büyük mücadeleler vermişlerdir ve kazanmışlardır da. Bu şunu gösteriyor. Yani direndikçe kazanılabilir. Yani faşizm de olsa faşizme karşı da bir takım haklar kazanılabilir veya geri kazanılabilir. Çünkü daha önce büyük fedakarlıklarda bulunmuşlar bizim yoldaşlar. Grup yorum bu mücadeleyi sürdürmüştür ve yitirilen hakları geri alma başarısına ulaşmışlar. Bir sonraki duruşma tarihi 6 Nisan 6 Avril. Duruşmanın konusu ve suçlusu Berkin Elvan'ın katili.